Dia 17 de outubro, iha Lisboa mós, ha'u iha akordu ida ne'ebé ho Fundasaun Imamat Ismail, iha hanesan Fundasaun Aga Khan, organizasaun ida ne'ebé iha objetivu nobre tebetebes ba apoiu ba dezenvolvimentus umanitárius nian, liuliu ba grupus desfavoresidus, ne'e, iha klase sosiál, liuliu atu promove pás, justisa, dezenvolve liuliu ba setór umanidade nian. Entaun, fundasaun ida ke di'ak tebetebes, iha países CPLP nian sira foin iha akordu ho Portugal ho Mosambike. Portantu, ita Timor-Leste asina, hanesan momentu istóriku ida ba ita, i terseira parte ne'ebé ke asina, i ita espera katak futuramente ita bele iha diskusaun téknika mais apropriada atu haree mekanizmus de kooperasaun ba ita-nia prioridades de dezenvolvimentu ne'ebé ke ita bele benefisia hosi ita-nia parseria estratéjiku ida-ne'e. Importante liu mak sira haree ba saúde, edukasaun das crianças i liuliu grupu sira be desfavoresidus, ne'e. Instituisaun ida ne'ebé ke sira mós iha tulun, ita haree ba oin. I ligadu ba ida-ne'e, ita-nia Prezidente da Repúblika mós iha vizita, iha mós kontaktu ho sira. I felizmente iha vizita de Estadu ba iha Mosambike, iha mós fulan Jullu, ne'ebá mós Prezidente mós vizita instituisaun ne'e nia obra iha Mosambike nian, ne'ebé ke di'ak tebes. Ita espera katak bele espande ba ita Timor-Leste.